Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé ziín niki añár Rohingya bái boináin ól asó, video re diyan di só, zibá januar asé íbaré yó. Hás gorí ore iín hokkán mamala Malaysiar mazé yar bútore óiye de hétolla bóli ore, onorár hañsé hámica ze honókkán hótorar adda onorár uzu aiyé de hoddé hoilé, alamot aiyé de hoilé onoráre zanai dide hísafe, yián zanai dide Malaysia asó de ítara zani faribólla hás gorí báiyain ól. Tohón Malaysiar mazé already boóut zaga ókkolor mazé zór dedde onorá hoi faro, bicí zaga ókkolor mazé. Te yar bade bólke muúmikkátu Malaysiar mazé zóror mousum aiyér, bicí zaga ókkolor mazé zór de, faní uçé de onorá hoi faro. Ar Malaysiar aksoriyot becbák zaga ókkolor mazé zór de de ekka ekka, mani ziín niki sungai ókkol asé de asé, íinottú faní uçí ore furai zagói. Ar ziín niki zibá januar dekódde asé, ibá yó aiyé becbák zagar mazé, bólke yar bútore hokkán zagar mazé zór de de eçé januar ibá neeli ore aiccé. Te onorá sinó, añára Rohingya zubanor mazé ki hoó de yián, Molai zubanor mazé buaya en hoó. Te étolla bóli ze honókkán sungair mani hál hañsar mazé táko de hoddé hoilé bicí diyan di ucíyar gorí ore tákiba báiyain ól onorá, diyan rakíba de eriya héndilla fottíkkán zagar mazé honó iín neeli ore no aiyé. Buijjó niya? Te hás gorí ore video uggúa share ó mariba, Facebook ot só, YouTube ot só, ziín niki TikTok or mazé hárami ókkol asó, tuáñralla háram video ibá no tuliba. Te báiyain ól, video zibá niki asé de asé, iínor babote hokkán mamala añí tuáñráre sailé detail or sáñte hoi faijjum, hon hon zagar mazé keén keén óiye de yián. Te iín añí bec hoibálla no sair, sirif ucíyari zanai diyum, sirif endilla ari. Ze ze zagar mazé endilla sungai ókkol, fari hal ókkol, sóra ókkol táke de zaga ókkolor mazé asé. Te bólke Malaysiar mazé ziín niki Kedah asé de asé, Kedah mazé aziya bínna uddúa endilla zór dóno zoriya 243 zon hañsé hañsé manúic gór eri oinno zaga zagói foijjé, ziín niki total family hísab gorí 59 family. Buijjó niya? Endilla aró boóut zaga ókkolor mazé asé, endilla zór dedde endilla, ar faní uçédde endilla, ar januar dekódde íba yó. Te añára Rohingya zubanor mazé ki hoó de januar ibáre comment di ore hoibá, añí zani ende onoráre test gorí saidde. Assalamu alaikum.